Раҫҫей Следстви комитечӗн ӗҫченӗсене ҫынсем ытларах шанма пуҫланӑ. Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӑнчӑ лартман, вӗҫне-хӗрне ҫитермен пӗр ӗҫ те хӑварман. Ведомство коллегийӗн анлӑ канашлӑвне Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Следстви комитечӗнче вӑй хуракансем тӗрлӗ пӑтӑрмахсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче яваплӑ ӗҫсене тишкерекен ятарлӑ пайсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ пӗчӗкленнӗ. Ҫак вӑхӑтри пӗлтӗрхи кӑтартусемпе танлаштарсан преступленисен йышӗ 11% ӳснӗ. Мӗншӗн тесен вӑрласа ҫаратнӑ тата ҫапӑҫнӑ тӗслӗхсем самай пулнӑ. Пине яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ҫиччӗрӗшне сӳтсе явнӑ. Тепӗр хут тишкермелли ӗҫсем виҫӗ хут сахалланнӑ. Йӗрке хуралҫинче вӑй хуракан пур ведомство тӑрӑшнипе преступленисене сӳтсе явасси 23% ӳснӗ. Вӗсен шутӗнче уголовлӑ тата коррупци ӗҫӗсен тӗслӗхӗсем. Ҫак кӑтарту 100 процентпа танлашать. Следстви комитетӗнчи пӗр ҫын пуҫне кашни уйӑхра преступлени ҫинчен хыпарласа пӗлтерекенсем тӑхӑр тӗслӗхрен 11 таран ӳснӗ. Саккун йӗркине пӑсакансем пурлӑхне 23 миллион тенкӗлӗх туртса илнӗ. Коррупципе кӗрешсе Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем республика бюджетне 271 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ытларах ҫак тӗслӗхсем ҫӗр уйӑрса панӑ май патшалӑх ирттерекен аукционсенче тата бюджет укҫине усӑ курнӑ чухне тӗл пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Следстви комитечӗн чи хастар ӗҫченӗсене чысларӗ. Следстви комитечӗн ӗҫне анлӑн ҫутатакан массӑллӑ информаци хатӗрӗсен журналисчӗсене саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.